Noi lut baro Ngam tip kay kabajaya nga kumne Ngating yo kiwe kimla kumbayid Mga ngating yo iya pikin shetla Ngatip day papim ed yang asyangay na pidon minta Ngam tip kay kabajaya pi Minta siya bang am layo ikmat Ngatip pigmentis ngayon pahaba pidon siya jay na nga minta Don bukbain It kumba ngayon maya pi Ngam kwa bakin shetla Yapi kumba mapi shet Ya minta kabayi Ngatip pi ay do babam huni pay me Indang ngatip siya ide kamon jong pi marway Yang apim don kami simisinay Pishumba ne yang ahang nemway Minta ngatip papila don siya way Nakatakado yang api unba ne rimway Katno nga binutya pi bangan lutang bangan bele Hapa pila kwa panyay siya way Maroy Shuh hapan jauman ma Hapa siya way Pila taulad kay Punti kay katataga bakong anak kumne Ngating yo kiway kimla kung bayit mga Ngating yo iya pikin shet kila Ngatip day bapim area Nga siya ngay napidon mintang am tip kay kabajaya pi minta siya bang amla Yo ikmat Ngatip pigmen tis ngerbahaba pidon siya ngay nang namaminta don bokbay Ngayit kumba ngayit maya pingam kwa bakin shet kila ya pi kumba ma pi shet ya minta kabay Ngatip ay daw bababom huni pay me Indang ngatip siya ide kamon jong pi marwe Indang ngatip siya ide kamon jong pi marwe Yang apim don kamin sinisinay Pishukun ba na yang ahang nimwe Minta ngatip papila don siya way Nakakakado yang api Hunba nimre Katno ngapnu tiapi Panganuda mangamlaban le hapa pila kwa banyay siya way Marway Shuh hapan jaw umat hapa siya way Taulad kay Shuh hapan jaw umat